Regional. Idol John, go ahead. Naiya paaya na ti 15.7 billion pesos dagiti sa pulukat upat micro, small and medium enterprises babay na ti 2025 cycle of the Small Enterprise Technology Upgrading Program when set up iti Department of Science and Technology. Naangaya ti awarding ceremony iti San Fernando City, La Union, manipod kadagiti recipiente iti probinsya ti Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union ken Pangasinan. Segunda ti Department of Science and Technology, dahiti programa ket kalikagumana, ket adapay apan nakaipaaya ti suporta sa nabilbileg ti produksyon ken kompetensya, dagiti MSMEs, pabay na ti inobasyon ken science-based solutions. Suportaran na daytoy ti panakamodernisar dagiti business operations, panakapapintas ti kalidad dagiti produkto, ken panakailawa pa ti madanonan na apakailakwan. Cheque nga inawas dagiti MSMEs tinasa o suporta ken namnamaen na ti DOST nga ikanda dagitoy ti importansya nang nangro na ti talek anay paay dapay adumor as ti biag ken mangparnoay ti socio-economic growth sanlay nga dagiti bukod da produkto. Kadwa iti 99.5 Basing Lawag, Idol John Gipin, Tatak, RMN. Thank you, Idol.